Hello, loite ho. Welcome back to another film explain. Tuchung hin lungset umtah le vetnom um, lunglut umtah film khat explain ana bol u hite. Hiche film chu amin Naked Weapon akiti ahi. Film nomtah chu explain ana pan tau hite. Madam Jackie kiti nu hin nungah khat hi Carlos kiti pa koma hin ana sol in ahi. Hiche Carlos jong hi Madam Jackie hin ana tha got ahi. Ajeh chu ipi ham tile Madam Jackie hin ama sanga chungnung koima aumsah anom lou jeh a, Jackie hin Carlos jong hi nungah nu hi ana thasah got ahi. Hichea chun hiche nungah nu jong chu Carlos koma chun ana che tan. Carlos mu dinga chun nungah melhoi tah nu chun asangkhol ho ahin suhnin, hiti chun ahin jenin, hiche lai muna chun Carlos jong chu ahin that tan ahi. Ama hung doh jou chomkhat jouva chun a bodyguard hon Carlos chu aphone vang uvin, Carlos chun apick mong mong tapon, hiche phat chun a bodyguard ho chun hiche nu chu ahin del tauvin ahi. Hiche pet a hin police langa CIA ho hin numeinu kimanchah dan chu computer in ana veuvin ahi. Hiche police ho lah a hin Jack kiti khat jong ana jaovin ahi. Phat chomkhat jou hin numeinu chu car sung lang chu agei tan, hinlah hichea hin Carlos loi ho khat in meipum lentah khat hi ahin kichojin, inchung langa pat chun hiche nungah nu car chu ahin kap tan ahi. Nungah nu jong a car jong ahung kong tan, hinlah nungah nu chu athi lai pon, hiche jeh chun Jack te ho chun hiche nungah nu chu huhdoh tei ding, chule hiche nungah nu ahuhdoh uva pat a chu a madam nu umna chu holdoh ding tia alunggel ngaito anei laitah uva hin, hiche numeinu chu alamkai nu uvin car sung khat a pat a hin hiche numeinu chu pistol in ahin kaplih in, amaho ajam mang paipai tauvin ahi. Phat chu ahung che che in, nikhat hi Madam Jackie chu numei chapang ho kidelna lah in ahung kit tan ahi. Ajeh chu ama hin numei chapang kum 5 kum 6 ti ho vel ahilouleh kum 10 kikah ho hi apui mang jeh a, mun chom a training apeh jeh a, apeh jou teng chule aman ahin manchah kit ji ahi. Hiche jeh a chu chapang ho kidelna lah a hi hung ahi. Phat chomkhat jou hin alah uva numei khat hi ahin mudoh tan, hiche numei chapang nu chu hiche boxing a kidelna uva hin ana hat pen in, hinlah ama hi nu neilou pa neilou ana hi kit dan ahi. Mun khat a atouna hin Madam Jackie chun aga kimupi in, hiche nu koma chun hitin asei tan ahi. Kei nung hin jujin, nalunggel nalungtup chu namolso ding ahi, atipeh tan, chapang nu chu alhem lha tan ahi. Hiti chun numei chapang ho jong tamtah ahin manin, mun khat a hin ahen khom tan. Chule police hon jong hiche Madam Jackie hi matdoh tei ding atiuvin ahi. Madam Jackie in numei chapang amat ho lah a hin Kate kiti le Charlene kiti khat jong hi ana jaovin ahi. Amani hi hiche lai aumnau sunga hin loi le gol phatah in ana um lhonin, akingailu lheh lhonin ahi. Chule aumnau sunga hin numei khat Ching kiti khat, pasal tobang bang ana sat ana sat, agun a gun dat khat jong ana um kit in ahi. Kate kiti nu hi nu neilou pa neilou ahin, hinlah Charlie vang hin nu khat seh seh anei jin, apa ana um tapon ahi. Hiti chun phat ahung che che in, kum 6 lang chu ahung val tan, amaho jong nungah ahung hi gam tauvin ahi. Hiche numei chapang amat ho sese chu gammang a hin training ahin peuvin, guard jong akoipeh uvin ahi. Koima hiche muna pat a chu ajamdoh theilouna dinga guard hi kikoipeh ahi kit in ahi. Hiti chun amaho jong kidel dan ahilouleh mihem iti tha ding ham, ahilouleh mihem gu chu hoilai i ilo le mihem thi thei ham ti ho jong ahin hil tauvin, hiti chun phat ahung che che in, jan khat hi a madam nu Jackie chun nungah ho chu mi masanga iti um ding ham ahilouleh mi masanga lamjot dan ti ho chu ahin hil tan ahi. Hiche jou chun pistol kap dan, pistol suhto dan ho jong ahin hil kit in, hiti chun phat chu ahung che che in hiche ho jouse jong chu ahin bol thei soh tauvin ahi. Hiche jan a hin pasal tobanga kisa nu, agol thet nu, amin Ching kiti nu chu achangseh in kung fu ana kihil hil jengin ahi. Alangkhat in Kate le Charlene jong twi lah khat a hin ana tou lhon in ahi. Hiche jan a hin Charlene hin agolnu koma chun, ken vang kahet khah lou katha nom poi, ati tan, hinlah agolnu Kate chun, ibailo diu ham, ihinkho ahitai. Ahin itha diu ho hi mipha koima aumpoi, miphalou ngen itha diu ahibouve, atipeh tan ahi. Hitichun phat chomkhat jou hin amani jong a room langa dingin ahung phei lhon tan ahi. Ajingkho chu ahung vah tan, a madam nu Jackie chun hitin ahin sei tan ahi. Tunia hi training khat aum kit e. Hiche training chu gammang a nache diu, hiche gammang sunga chu nagalmite ana um diu ahi. Hichea chu amaho sese chu ngailutna beihel a nahin tha diu, athat jou lou lou, gammang sunga nahung thi den diu ahitai, ahin ti tan ahi. Hiche jeh chun numei ho jong chu abang ajam thei loi ajam un, hinlah hichea hin pasal tobang bang nu vang chun hiche pasal ho joh chu ahin chang thile in ahin that tan ahi. Hiche nia hin mi tampi jong ahung thi uvin, hinlah Charlene kiti nu jong hin pasal khat pa hi genthei tah le hahsa tah in ahin that tan ahi. Inlang chu ahung lhung tauvin, akisil pet lhon ahin, agolnu koma chun hitin asei tan ahi. Keiman tunia kathilbol hi kabolkhel, kakihet tai, atipeh tan ahi. Hinlah agolnu Kate chun, ahipoi, hitichun gel hih in, nagel khel ahibouve. Tua training ibol u hi imasang hinkho diuva eiho di mama ahibouve. Ken jong atilin, nang gel bang bang kana gel in. Ahin, Madam Jackie in, phadikei chan eihil phat in ken jong kahin hechen tai, atipeh in, agolnu Charlene chu ahin lhem lungmong tan ahi. Insung langa numei khat chun, hiche numei pasal tobang nu koma chun, nabol hoi lheh e, tunia pat a kei jong nang koma bou kaum ding ahi. Nang boina a ken kakithopi ding, kei boina a nangin neikithopi ding ahi, ana tin ahi. Kate in jong agol ngaitah Charlene chu ahin lhem lungmong tan ahi. Chomkhat jou hin jan ahung hitan, hiche jan a hin alamkainu Jackie chu ahung lut kit tan ahi. Amaho koma chun, tujan a hi nakom uva nagol ho khat khat nahin tha diu ahi, ahin ti tan ahi. Hinlah hichea chun amaho ahung kihouvun, iti phat hiti chan loi le gol a kium a, ineo a pat a kihung kivop ma, boina hahsatna chan a kihung kithokhom a, tunia ipi dinga eiho le eiho ikitha diu ham, ahung kiti tauvin ahi. Ahin hiche ni ahin, numei pasal lheh lheh nu chu ahung phei phei jin, numei khat lol chu ahin at tan, ahin that tan ahi. Hichea pat chun amaho jong ahung kidel un, khat le khat ahung kithat to tauvin, akeh khat ahung thiuvin, akeh khat seh seh abou ahing tauvin ahi. Hiche jou chun a madam nu Jackie in nungah ho koma chun hitin ahin sei kit tan ahi. Keiman mi khat seh seh abou manchah dinga kangaichat ahin, hiche jeh a chu jing nikho ahung lhun tengle nangho sese nakidel diu, nakithato diu, mi khat seh seh abou hing ding, hiche ni bou chu keiman kamanchah ding ahi, nomtah in kicholdo tauvin, atin adalha tan ahi. Hiche jan a hin pasal lheh lheh nu vang hin chemcha ana kinol nol jengin, alangkhat a Kate le Charlene jong ana kihou lhonin ahi. Hiche a hin Charlene in Kate koma chun, golnu, jing nikho le eini ihung kisuhto kha ahi ahile, naning kile hel ding, neitha jeng ding ahi, atipeh in ahi. Hinlah hichea chun Kate in hitin ahin donbut kit tan, ahipoi golnu, keima hi kaneo a pat a nu neilou pa neilou kahin, hitia hi hung khosa kahin, nang tilou keiman insung mi kingaipi ding loi le gol jong kaneipoi, keima kathi kha ahile, nahinkho lhung keija neihin geldoh jing ding, neihin suhmil lou ding ahi, henge tun nang imu tan, atipeh tan ahi. Phat chomkhat jouvin jingkah ahung hin, hoitah in kho ahung vah tan, amaho jong akidelna diu, akithatona diu mun lang chu ahung lhung tauvin ahi. Hichea chun alamkainu chun, hiche laiya chun keiman box khat in number kakojin, nanghon hiche number chu nakilah diu, number 1 kilahdoh le tu kidel ding, koi hijongle ahat jojo hung potdoh dih lou ding, abana mi che be ding, hitia chu nang kidel del uva, ahat penpen khat bou keiman kakikoi ding ahi, ana tipeh in ahi. Hichea hin Charlene hin number 10 ahin kilahdoh in, agolnu hin number 2 akilahdoh in ahi. Hinlah number 2 phat ahung lhin ahin, Charlene in agolnu koma chun, eini hi loi le gol phatah ahin, itihchan hijongle ikisuhmil to lou ding, ikigeldoh jing ding ahi, atin, agolnu Kate chu Charlene in a-oi tah, akhumin, atahpeh in, a number chu akichajin ama joh ache masa tan ahi. Hiche a chun Ken in jong Charlene chu asamin, nangol ngol nabol ham ati tan, hinlah Charlene in vang agolnu thusei chu adonpeh tapon adalha tan ahi. Phat chomkhat jouvin hiti chun ahung kideldel jengun, achaina lang chu ahung hitan, Charlene le Kat jong ahung kidel lhon ding phat chu ahung lhing tan, Kat le aloi thum ahung lut un ahi. Hichea aloi khat nu hi pasal lheh lheh anu chu ana hitan ahi. Amaho jong alut lut uva hin Kat jong Charlene kom langa chun alhai phei pai pai tan. Hichea chun pasal lheh lheh anu, agol khat nu chun ipi dinga ama khu hiche langa khu che ham ati le, pasal lheh lheh anu chu ahung lunghangin agol khat nu chu ama maman athat tan ahi. Hiti chun amaho jong ahung kidel un, pasal lheh lheh anu ching golnu khat nu chu Charlene tenin ahin that lhonin, hinlah Charlene teni chun hiche nu ching kiti nu chu iti akhet lhon vangin ajou lhon tapon, khat nu joh in Charlene le Kat joh chu ahin le jo tan, achaina in ching kiti nu pasal lheh lheh anu chun Charlene lol chu chemcha sat ding ahin ti tan ahi. Hiche pet laitah a chun alamkai nu Jackie chun khongai tadih in ahin tipeh in athasah tapon ahi. Tuni nikho hi keiman kathupeh hi kei le kei jong kapalkeh ahin, hinlah nangho thum hi keima solchah dinga kalhendoh nahitauve ahin ti tan ahi. Hichea chun Kat le Charlene jong atha hon anom lheh in akipah lheh lhonin ahi. Ajeh chu chingin amani athana dinga alamkai nuvin ahuhdoh tabang ahi. Phat chomkhat jouvin alamkai nun amaho sese chu mun khat na hin an anekhompi in, hiche nia pat hin alamkai nu Jackie hin amaho thum hi contract ahin pe pan tan ahi. Pasal lheh lheh anu Ching hi alamkai nu Jackie hin Philippines in asol in, chule Kat le Charlene vang hi China in ahin sol in ahi. Amaho achenau ahilouleh atha diu ho jouse jong hi gang lamkai len cheh ahi kit un ahi. Amaho hi atha louva ahileh alamkai nu Jackie hi apuhna len jou lou ding ahi jeh a, amaho that dinga hi nungah thum ho hi Jackie in ana sol kit ahi. Charlene nung hi agolnu Kat hin ahin jui peh in, gate na um ho jong chu ahin ban tha peh in ahi. Charlene jong insung chu ahung lhung tan, hiche a boss pau atha ding pa chu ahin jen pan tan, hinlah hiche gunda boss pa miphalou pa chun Charlene lungthim chu ahin hen, ahung kidel tauvin ahi. Ahin Charlene in vang hiche pa chu atingbu chu aheboh peh in athat thotho tan, amaho jong nasatah in ahung kikap touvin, hichea hin Charlene meithal chang chu ahung bei tan, ahinlah vangphat umtah in Charlene golnu Kat chun miphalou ho masanga pat in khatvei dingin agolnu ngaitah Charlene chu ahung huhdoh in, amani jong ajam lhon in room neo khat na hin akisel lhon tan ahi. Miphalou hon jong hiche room neo kot chu ahin khen hong dihdih tauvin, meithal in jong akap mun akeh dihdih tan, hichea chun agolnu Kat chun bang mun khat chu khetbuh khat in akhen vangin Charlene chu ajamsah got tan ahi. Ahin Charlene in agolnu ngaitah Kat koma chun hitin ahin sei tan, nang nathi le kei jong kathi ding, ithi khom ding, ihin khom ding ahi bouve, keiman nangma hiche laiya hi kadalhah thei lou ding nahi, atipeh tan. Hichea chun Charlene golnu Kat chun hitin ahin donbut kit tan ahi. Ahipoi, tu tadi ding ahin, khatvei dingin nang ana jamdoh poupouvin, apam langa ikimuto thotho lhon ding ahi, ana tipeh tan. Kat le Charlene jong chu kilhalel tah in ahung kilha lhon in, amani dinga hiche pet laitah a chu upai dang umlou phat in, Charlene chu apam langa ana jamdoh masa dingin ahung um tan ahi. Hiche jou chun Charlene jong akigo tan, ache masanga chun agolnu Kat chu a pistol choi apen apam langa phat chomkhat jou teng kimuto dingin akihou lhon tan ahi. Charlene jong apam lang ajam jam na hin miphalou ho khat chun a shotgun choi a chun angei phlep tah aban in atahpeh in atat lhu tan ahi. Miphalou pan jong Charlene chu a shotgun a kaplih ding ati laitah hin Charlene gol ngaitah nu Kat chun miphalou pa joh chu a pistol in ahin kaplih tan ahi. Hiche jou chun amani jong kipah tah in akikoito lhon in akap lhon tan. Chomkhat jou hin Spain gam hospital mithi kikoina khat ahung kimun, hichea chun Jack in mithi ho chu iti kitha ham ti ana kholin ahi. Hichea mithi ho chu atinggu kiheh banga kithat ngen ahiuvin, chule amaho that ho chu numei ngen ahiu chu amaho khut nunga patnin ana hedoh kit tauvin ahi. Hiche jeh chun Jack chun numei ho chu koi koi hidiu ham tin ahin kholin, a fingerprint uva patnin kum sottah masanga numei chapang ana mat ho lah a Kate le Charlene te ho chu ahi ding ahin hetan ahi. Hichea hi mithat lah a Charlene jong ajaove ti chu ahet phatnin Charlene nu koma dingin police lah a Jack jong chu ana chen ahi. Hichea hin Charlene nu chu a Pathen komin hitin ana taovin ahi. O Pathen, kachanu hi hoilai jin um jongle akipana hisah inlang, damtheina pen lang, aumna chan nangman vengbit in, nitin le phat tinin akipana jeng bou bolsah inlang, kipana hinkho mansah in, tin ana taovin ahi. Phat chomkhat jouvin Jack jong agalhung tan, ama chutoh ahung kihou lhon tan ahi. Charlene nun jong koi nahi ham tia ahin doh le, kei hi police langa patna hung kahin, kamin Jack ahi, atipeh tan. Hiche jou chun aman jong ahinkho thusim ho, chapangnu Charlene hinkho thusim ho chu ahin dongin, chule mithat lah a Charlene apan thu chu ahin seijin, chuban le nachanu Charlene hi Hong Kong a hi hung ding ahin, nang kimupi ding ahin, hiche ni chule lungset tah in neipedoh in, keiman kithopi nange, ana tin, hinlah hichea chun Charlene nu in police Jack koma chun hitin ana seijin ahi. Kachanu chu mithat miman hihen lang, itobanga phalou hijongle keiman kei khut a patnin police ho pedoh ponge, ajeh chu kei jong hi kum tamtah pi kachanga ana um kahitan, kachanu kangaina hi asang tai, ana tin ahi. Phat chu ahung che che tan, Hong Kong a hin twi lah a kong jahaj ho kilhaitetna nikho khat hi ana mangun, hiche ni hin Hong Kong a President pau jong hiche ve dinga chun ahungin ahi. Ama that dinga hi Charlene jong ahin sol kit tauvin, anu jong ana umin ahi. Hichea chun Jack in jong Charlene nu koma chun hitin ahin sei kit tan, nachanu Charlene in nahung kimupi am, ahin ti le, Charlene nu in hung jong ahung khapoi, lungset tah in hiche thu hi avelin neidong kit tahih in, mu jong kakimuto kha hon hih laije, atipeh tan. Phat chomkhat jouvin Charlene in a President pau chu meithal in ahin kap tan ahi. Hiche pet laitah chun Charlene nu in achanu Charlene chu ahin mudoh in, aneo lai lim chutoh akikhetna imacha ana hepon ahi. Ahin hichea chun a President pu chu athi laipon, hiche jeh chun pasal lheh anu ching chun ipi ham khat amut khum kha in athi tan ahi. Amaho jong ahung jamdoh tauvin, police hon lampi chu atingchah kheh tauvin, hiche jeh chun nungah nu jong chu jamdohna ding ahetlou phatnin, Barab Ice puho gari khat sunga hin alhailut tan, hiche chu gollhang Jack chun amu phatnin, nungah nu nung chu adellut paipai jin, nungah nu koma chun, Jack in kei khut in hung kipedoh in, ati le, Charlene in, ipi dinga kei nang khut a kakipedoh ding ham, nangin joh kanung najui hi ngadoh in, atipeh tan ahi. Ahin hichea chun Charlene in ama koma chun hitin ahin sei kit in, keiman miphalou ho bou katha ahin, ken mipha ho khatcha kathat poi, atipeh in ahi. Hiche phat chun Jack chun Charlene komin, keiman kum 6 sung hiche hi kahin khol a, kahin juipeh ahin, kangah theilou ding ahitai, hiche hi ve in, atin, aneo lai lim chu ana vetsah in ahi. Phat chomkhat jou hin, amanin jong dap chu ahin saval lhon tan, ahung kinai cheh cheh lhonin, ahin phat chomkhat jou hin, Charlene in gollhang Jack chu angeichang tah pistol tophel a chun atat in, khohelouva aum phat in ama jong hiche lai mun a pat a chun achom lhah in ajam mang tan ahi. Hiche jou hin Jack chu Charlene te in pang dung a chun aga ding lele in, Charlene chu aga chang lhi lele tan ahi. Charlene hi Jack in adei jong adeichat dan ana hi kit in ahi. Hinlah phat chomkhat jouvin Charlene te in light ho sese chu hut khat in ahung thi tan. Charlene nu jong alung adong lheh in, akihei lele le numei khat ahin mun, aman jong kipah tah in achanu Charlene dan in agel in, aga nai phei phei le photlet chang louva ahin nu chu Charlene ana hitapon, pasal lheh lheh nu Ching joh chu ana hitan ahi. Hiche phat chun Charlene nu chu Ching kiti nu chun ahin that gon, Charlene nu jong apeng peng jeng tan. Hiche jeh a chun Jack chun Charlene nu chu ahin del lut in, ahin lampi kah in Jack pistol chu ana kile lhan, ahin a pistol chu don louvin Charlene nu joh chu ana del lut pa jin ahi. Charlene nu kom alhun lhun a chun Jack in jong upai anei lou phat in a phone khat chu aladoh in, numeinu Ching chu adoh jin, pistol dan in asei tan, hinlah vangset umtah in a phone chu ahung ging tan ahi. Hiche jeh chun Ching in jong pistol ahilou ahin het phat in Jack chutoh ahung kidel lhon tan, Jack in jong ahin lel dih dih jeng in ahi. Hitia amani akidel laitah a chun photlet chang louvin Charlene ahung lut tan, Charlene le Ching chu ahung kidel lhon in, Jack in jong Charlene nu chu aboipi tan ahi. Hiche ni a hin vangphat umtah in Charlene in miphalou nu Ching chu ahin that tan. Hiche jou chun Jack in jong Charlene nu chu ahin poh in hospital lang ahin delpi tan ahi. Ahin Charlene hi miphalou ahi jeh a chun police hon amu le amat diu ahi kit tan, lampi a hin police ho ana um phat in Charlene jong ache be thei tapon, hiche jeh a chun Jack in Charlene chu a I card khat apen, hiche a hi neihin call thei ahi, number jong aum in, chule ka umna jong hiche hi ahi, atipeh tan ahi. Hiche jan a hin Charlene nu in Jack koma chun, Jack, kachanu hi man hih in, atile, Jack in jong, ken nachanu hi kaman go poi, keiman ama hinkho joh semphat kagot ahi joh e, ana tipeh in ahi. Phat chomkhat jouvin police ho aum jeh a chun Charlene ache be thei tapon, Jack in anu chu apon hospital langin apui phei tan ahi. Charlene jong ahung vahdoh in agolnu Kate toh ahung kimuto kit lhon tan ahi. Charlene le agol ngaitah Kate chu mun khat a nomtah a atoukhom pet laitah ahin, miphalou nu Jackie chu ahung kit in, amani koma chun hitin ahin sei kit tan ahi. Tu chunga hi achaina pen hiding ahitan, hiche hi neibolpeh lhon inlang, aban tengle nanop lhon le neidalha un tan, hiche hi achaina mong mong hitante, atipeh tan ahi. Hiche jeh chun amani jong anom kit lhon tan, hiche jou chun alamkai lenpen nu Jackie jong chu miphalou khat toh hin ahung kimuto lhon in, hichepa hi amahon hetphah lou vang uva abul langa Carlos athapau dinga chu anaopa ana hi kit in ahi. Ama chun, mi khat kageng uva miphalou khat aumin, ama hin kadinmun eichuchu jenge, ama min chu Kenchi ahi, atipeh in, ama hi neithapeh tauvin, ana tin ahi. Hichea chun sum jong ana kilah tan, chule hiche ni ahin Charlene le Kate jong chu Kenchi that dinga chun ahung lhon tan ahi. Charlene le Kate jong chu insung ahung lut lhon le koimacha la amu lhon pon, TV khat a pat ahin alamkai lenpen nu Jackie ana khai u chu ahin mudoh lhon tan ahi. Hichea chun Carlos naopa chun hitin ahin sei tan ahi. Jackie koma chun, nangman ka upa Carlos jong neina thapeh in, keima kachang bou kahi tah chule em, nahet lou ham, nang hiche laiya hi hung nakihisah ham, keiman kahin kou nahi bouve, ana tin ahi. Hiche ni chun amani jong ahung le jam kit lhon in, Charlene hi lou khat ahin kap khum kha un, amani jong kot khat a achop lhah masang lhon ahin, vangset umtah in agolnu ngaitah Kate jong chu miphalou ho chun khava pat in ale loi lut kit tauvin ahi. Charlene in jong imacha la alo thei pon, Charlene hi mun khat vadung pang khat a hin atouvin, Jack chu akol tan ahi. Jack jong ahung phat in, Charlene in Jack chu akichop topi in, ama sunga lougu um, poison um sese chu gollhang Jack chu ana le chop doh sah in, Jack jong khohe louvin aum tan. Hichea chun Charlene in jong hitin ana seijin ahi, Jack, nalunggel kahethem e, neilungset neingailut jong kahenai, ahinlah tutu a dingin keiman imacha kagel thei laipoi, kagolnu ngaitah Kate gakihuhdoh tadih in kate, nomtah in umin keima che tange, atin Jack chu adalha tan ahi. Charlene jong agolnu ngaitah Kate kom chu agalhung tan, ahinlah vangset umtah in agolnu ngaitah Kate chu akhut akah dung ho, akeng dung ho chu miphalou pa Carlos naopa chun avet vangin khauvin ana khai tan, vet jou jou jong ahi tapon ahi. Charlie in amu phat in alung ana behseh in, a pistol chaja chun aumna lang chu akap tan, hinlah hiche glass chu bullet proof ana hi jeh in akeh jou tapon ahi. Hiti chun Carlos naopa chun Kate chu ahilou louvin abol in, hiche jou chun Charlie le miphalou pa Carlos naopa chu nasatah in ahung kidel lhon tan ahi. Ahin Charlie dinga chun miphalou pa Carlos naopa chu athepna alhom joh vangin pasal ahi jeh in atha hat jon ana jou tapon, phat chomkhat jou hin Charlie mit jong ahin sucho tan ahi. Charlie in jong kho amu thei tapon, ahin vangphat umtah in Charlie in athepna ho chu ahin sodoh doh in, ahin jedoh doh tan, achaichai nan hiche pasal pa jong chu Charlie in ahin letha kit tan ahi. Hiche film a hin miphalou ho jong amaho le amaho akithat to jiuvin, let ding lal ding akichu jiuvin, ahin achaina teng koima ahing asohcha um ji pouve ti hi eivetsah un ahi. Naked Weapon explain ibolnau hichan hin akichai tan, lungset in like, share, subscribe ana bolseh u kei u hite. Ihin explain nauva ibol khel, isei khel ho jouse abonchan nangho jouse anga ngaidam kahin thum e, kakipah.